You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Be like the cliff against which the waves continually break, but it stands firm and tames the fury of the water around it. You have power over, not outside events. Realize this, and you will find strength.